Sing kodang ben demen ati to. Madak dumadak krama gong kawekas nyak kesenyantan to. Ada lantas déwék. Dini madan di karang padukuhan. Béh. Jeg sing kodang demen ati. Apa ja tandur, to? Nyak madan ngupu. Buin lantasan di panakné Madé. Béh. Pidan déwék nandur biu. Nyak sing biu buahé, wé. Bojog buah. Landak itu buah, ya. Jani mara lantasan ada jana. Buka Madé Segara, apa ja tandur. Tung makada demen ati. Nyak lantasan iluh lantasané luh pianaké. Wéh, sarwa bunga tandur. Né di tegé kauh lana sing misi apa jani. Wéh, nyak asa mabunga. Tuh, anggon déwék demen ati. Né mirip di kaja kangin, nah, kaya tandur tuh. Punya nangka misi lantasan, wéh, pagrenot buah. Nah, kuala ada dini di padukuhan. Tuh, ané satuan lantasan cara ngrengeng misi makaengan misi kena. Lega urian pianak. Kuala sebet misi kena, eh. Ngelah i somah lantas komen dukuh. Sing nawang nyalah masa, sing nawang sami kaon. Mapayas lonto gegaén dia. Lagu ti déwék wa tua, lagu ten kéné mesti. Yén sing mula ya ngelah lantas aduh. Ané seledéh to di pisaga. Do kapan ya kekeco lantas ngabot kena. Tuh, makada. Cenidra kena wani lantas aduh kéné. Lagu to betua somah. Asalé mani mati, asalé sing kena betua. Lebat sing kena to makada. Nyak bin mabaju ka pura, masawa di pisaga. Baju apa ngon bin mani mén masong, betul to. Tambah to. Sing sempat. Ah, né mirip munyin kedis asal to. Bakat nganjuk umah sawang maroné. Sing nyanyang sing nanti lah. Nah, tukta kena satu. Ya, kok. Pelih lan suba lantasan jadi. Kok, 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 kok. Kok suwat beli nilai-nilai tiang. Boleh duni. Kok suwat beli ngotan tiang leng duni. Méh, kemang pemaan kopi pahit. Kadén kopi lah ada pahit. Mara siap jam di kuping pahit. Ada usan pidan pelih depan mulai kurang. Ini kene kene kata kurang. Mirip pidan ada seni soal sing tawa bakat kecil-kecil. Kéné menadén, eh. Eh, Li! Duh, nih. Mising pecah. Coba ngedik. Nek. Besok asalnya mau sibak. Jalan masih mampu. Nah. Nah. Nah, nah, do, do. Do, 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 do. Bersih. Kéngkén sing pedih, né kéngkén sing pedih. Ulian pepayas, kan, ya? Dong, lanang beli cerita, kéto. Panas, basang, né panas. Ini suka mepayas, pemedek, mana lagi kurang, ah? Yé! Cemurun, dia. Nih! Ini mau beli pemuni segitu, jadi beli di tiang. Kéngkén sujati maksud ini. Coba tiang mapayas kéné. Beleh, kejam. Coba tiang mesih kéné. Beleh, mesih. Kang beli nawang, ah. Tiang makuran aja beli. Senyoren belum apa dan makai deh. Takon ibu-ibu dini. Mana ada di situ? Ini boleh, ini boleh. Ini hijau ya, Pak. Macam-macam kan. Sing beli. Ketawa ngelakuan terkabuan gini. Akhirnya lah, Boy. Sing beli. Sing pantes mesti beli cenidra gitu, nah. Kan somah. Kuda umur mémé aja. Umur pianak. Umur pianak. 17, nih. Jadi tiang lantasan engko makincang, engko 16 nanggu. Mirip lekad bin satus kala kutus sing maan kangalih somah kéné monel. Amat. Menjani mémén mapayas lantasan kéto sing pantes meli cenidra kén somah. Nang di metakon. Né lima apa? Pang beli nawang kéné. Tiang mapayas jegég kéné sing kéto. Nak buat beli. Susah, dia ngelakuin tua, beli. Sing manilin, kita mati. Kita pemain drama, apa gelap, mati, nih, ini masih tahu. Nah, sisan pilih, ya, beli. Nah, wang yang mana? Artiné méméné mapayas to untuk beli. Saya beli. Tiang mapayas jegég buka kéné, nak kuat beli masih. Pang sing beli nyeletek di sisi, ampun kuwi nyeletek kurang pisaka, beli. Sakit, sakit. Sakit, ah. Oh, sakit, sakit. Lo nang ngeling gitu, nah. Tuh iya, tuh mau beli, ah. Gila, ada. Méméné. Iya. Apa yang mau yang beli nekok ke sing gitu? Ulian beli inget. Apa ngranang inget? Apa ngranang inget? Ulian sa sing bareng. Kéweh, Bang Ajang ngomong. Apa ngranang inget? Ulian sa apa? Artiné sing bareng ya inget beli tadi. Nyén ajak beli biin magerengan ini di padukuhan. Nyén ajak beli makaongan ini. Mémé niki nangkel. Tiangé. Oh, angkel beli ulian sayang beli mah somah. Gedé masih bayu gitu. Jani sing kéné naé. Jani. Men ba tengai adané kéné. Beli ba seduk san mengabas lah, mengabas punya. Apa? Kéné, ba. Disubané seduk mara inget kén kurenan, mara alus. Yén beli omah. Eh, Beli, inget ning lah dua pasal, kan, Beli? Apa? Pasal 1, istri selalu benar. Pasal 2 tuh, Beli. Apa? Jika istri salah, kembali ke pasal 1. Nah, pokoknya Beli jadi pelih, ya. Nah, Ratu ja Betara, angkat tiang pelih somah, wanén tiang, ten kéngkén, semua, yang penting kan masih sayang. Sayang, ya. Ah, artiné kéné. Kéngkén. Yén beli jani lantasan ngajak méméné dini sing kéto. Aduh, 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 aduh. Pakai sebentar kena naik. Konek. Jani kéné naik. Kéngkén. Mangko tengai tinggal matan ayu. Apa tengai? Peteng mana nih? Bener satu. Oh, cerita nih, cerita nih. Eh, Bli, sebab Bli cara kéné, tiang nika sing ada kurang cara kéné, sing ngan, sing ngan, petugas pabrik itu, Bli. Sing dia nyepeng. Ané sebab Bli, né, né, né. Dona. Pun né, pun né, buah luh, né, né, pakai. Bli. Pakai lengket, ngomong. Bli, ini semua yang ngebayar, Bli, ujan-ujan, doang, Bli. Nah, jadi kéné, naé, makan, iya, tenai, ini, Bli, buah seduk, kan. Ini seduk, gitu. Ubi itu melabrak. Beli. Ubi né alih beli, ubi to sing kéto. Ati perlu nak suba ring tiang pianaké ngukus. Wéh, aduh. Iya. Amen kéto ya jani beli ngopi kopén. Iya, saja men kéto tiang dengan kopi mapan iluh nak ngajak dadua. Luh pandan wangi ngajak luh sekar, nak orin tiang luas ke, Bli. Nah, nah, begitu. Ngalih bunga, ngalih buah, ngalih pandan, ngalih kusum, ngalih ron, kena. Nah, nah, jani men kéto ya, jani pasti kasih aku untuk anak. Nah, beli kok ngopi sama lu. Beli ngopi malu, nah. Buat beli ngopi, beli menyek tuh. Ya, menyek. Beli menyek. Aduh, kenapa? Iya, aja menyek, eh. Ini tadi. Beli menyek tiang, eh. Eh, kok nyaut tadi? Sing! Beli menyek itu tiang di beten. Ah, oh, anak jani lah, tak tahu lah. Lana beli, pang sing yang ada ngain, anak. Lana beli. Lo ngajak ngobrol sih, wah. Nah, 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 tapi nah, ya. Oh, nah. Mangkin, Mbok. Anak pang lalu depan tiang. Rasa wareg tan panedep tandingan. Kéto nyén rasa Mbok dini di padukuhan. Yén ngorahang unduk demen, liangé tan kadi-kadi. Apa alih wayah di padukuhan? Apa ané ngranang? Tuah sangkané pasuécan Hyang Parama. Ento yén mawinan iraga sing dadi usaha yén setata ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama. Mangdané iraga setata rahayu rahajeng dini padukuhan. Kéto yén pangaptin Mbok. Melo kéngkén. Patuh masih, Mbok, kéto kena tiangé. Liang, bahagia, sing modal ban tiang orang. Kéné té idup di padukuhan. Yadiastun di tengah alas. Nak 3A, Mbok. Apa to, Lo? 3A. Apa? Alih, ada. Ngalih dedaaran, sing kuang. Ngalih beburon, liu ditu ada beburon di tengah alas. Kéné té raga cara nak sugih, sing kuangan apa dini, Mbok? Beneh saja munyi, Lo. Nah, jani mana ada? Né jani suba Lo inget apa sadarman raga né jani. Suba Lo inget apa pabesen mémé jak bapa pisan. Kéngkén? Pabesen mémé, pabesen bapa apa? Ibi oréné buang jani inget. Oréné ngalih bunga, ngalih bunga, tong mémé, bibi mémé, sampai kuping jangan repot atau anak. Oréné ngalih buang, ngalih bunga, ngajak mémé, mapan lain anak meribut. Bén mani suba purnama, bén puan misi kaja piwang metu. Oh, lain kok. Saja. Mari jani. Mari ada jalan ngalih bunga, ngalih buang. Ya saja. Sekondén to, apa kan mabot mau ngalih bunga? Ya, aja sing apa prabot tadi nah. Nah, tadi mau ini ngoyong malu. Jadi mak prabot itu. Hah? Né wadah, né mbok ngaba? Mbok ngaba wadah né, yang ngaba jual né. Oh, toleh ngaba. Ibi nak tegeh jualné atiné. Éndép né jualné. Ah, suksma aja pembina nah. Banget jualné, éndép apa banget? Tawang lu. Lah tawang, oh, pragina éndép-éndép kéné to. Nah, jadi bangsa énggalan penyanyi, salah pada kali bunga. Tuh, tuh, toleh, toleh, tuh, Mak. Oh, bunga jempol nang rempayah gitu, Mak. Saja, ya. Saja. Ada warna baru. Ada warna. né jodoh. Nah. Wéh, nyén né beli. Inget nak Radén tiang beli. Eh, yén cara beli ya. Yén ba jodoh nak sing ngerambang ati, sing ngerambang beli. Cak ada-ada ke orang sing patut gitu, sing benar gitu. Nindo, aget beli ada dini. Yén sing beli ada nyangkuang kukudan itu. Bisa ke jurang itu. Bener saja, Beli. Yén sing ada beli, yang beremeh. Mani-mani adén-adén nak duit. Ini kéné kanti belik saja nih, dia tapi bisa belah. Ini kéngkén ini, pakai poléng ini. Oh, poléng, poléng. Eh, beli ngadén, depan saya ngajak bulldozer kéné mai. Wah, bulldozer dong, eh. Ya, bulldozer memang lebih jak ngasih. Ya. Ngasih nih. Loh, ilah nak ngalih apa nih jak dadua nih, jak dini tinggal di kotak-kotak tuh. Di mana yang ngoték bunga, sing ngoték bunga tuh. Oh, nak ngalih bunga, ada nih jak mémé tuh. Yén ngoték alus, nak ngoték tuh kapuak tuh kita anu, eh. Benyah ya, benyah. Yén sing kéto carané ngoték, éngkén sing nyak ulung bunga beli. Bedik mana nih, jadi tuni tolé nak oh, bedik man yang bunga. Eh, beli, beli ngoték lo. Eh, beli ngoték bunga ajak lo kita masuk. Éngkén. Iya. Hah? Ajak beli. Ih, sorry ya. Misi sorry-sorry gitu, Dék, gitu lo. Pang énggal bener maan bunga jani, jani medum rai. Iluh ajak beli bengar kelawan bengir, ngalih sangu woh-wohan. Dia ajak iluh pandangan di madan ngalih sangu bunga jani. Ayo, ayo. Oh, bilang ajak tuh. Ah, ajak beli aman. Dah lo répot misi ngoték, beli itu menék. Eh, menék tuh bukan. Oh, eh. Duh, duh, duh. Duh, ci menék. Pedalam punyané. Empaknya nih. Ini sing punya nih. Lidi cara ini. Mau kita berjalan bareng-bareng, beli bareng-bareng. Enak nih. Halo, halo, halo. Halo. Mana main? Ini gimana? Eh, jom. Apa nih? Tuni mara bedik lo mandu. Né jani, beli ja bareng-bareng aliang buku. Amuné té liun tuan jepun. Yén tinggal itu tuh, kelod kangin tuh ada punya. Apa ini? Bingung ya? Ada bingung, udah jak telu ada bingung. Itu tongos sekali bunga. Ada bunga alih beli. Buah alih. Bingung tak? Buah. Burin buah alih, tiang alih bunga. Itu bener. Oné banyak dua bungkus, oh, ya, betul. Tinggalin itu. Wah, nah, nah, nah. Aduh, di jalan mana, mana? Eh, Mbak, Mbak, Mbak. Mbak, Mbak, Bli, eh. Ini orang yang ada bunga, ada bunga, semua yang ada bunga, ada bunga. Aduh, apa ya pidan idam ini mémén kamu tuh? Bisa mercon, bisa idam ini. Nah, kalau jatuhnya beli ngoren, dia beli bengar, beli bengir, ngoren ngajak dia ada bunga. Boyong, ah. Kalau dua itu, jak ini barang-barang dulu tuh, dong. Bisa nanti saja loh. Tapi ngelah nyamuk gitu. Mirip kalau bayuh, mirip itu. Pikir di dapur kita saja. Tapi dia saja gitu. Mara konyang tua, subuh sakit teka. Ini bisa banyak kepisah, bisa teka main apa. Ingat dulu. Cara hidup ini tuh. Bungané kembang pang, aduh. Oh, oh, di pucuk kelod, kelod angin itu. Kan itu. Luh, saturayang beli cara ibu. Ada né mencik kembang ditu ning ular. Tuala, Luh. Sing lek yén beli nyaman tuala kajangma. Yakin raga matuguran. Kéwala di pelengan jani, dija kadéné teka. Beli sujatiné, beli sayang kapining upadanina. Boleh beli ngraos buka kéto. Nah, ada nabi. Lagi rasa ulun seni curang. Nasi api itu ada barang-barang. Pemuda jani beli orang sana. Tapi ini berarti jani. Yén tiang sayang sareng beli, tresna sareng beli, saking lalu tresnan tiang tuan. Sayang itu tuah nyama kapining ukuran. Yén beli ngelah rasa lebihan kadén to, kéngkén ira sing nerima. Dong kéné tampi lo kapining ukuran beli. Nah, yén mulané kenehang Iluh, mula sing nyak ngwales pitresnan beli. Beli lakar luas joh. Wala tekedang. Kelawan mémé, kelawan bapa, tatkala bédan beli lakar inget kapining tongosné, beli lakar mawali mai. Ingetang pesan beli. Monto gén beli nyaku. Ingetang pesan beli nah. Beli lakar jalan deh. Kemuda, Iluh ngandeg pajalan. Sujatiné, tiang. Kéngkén? Sujatiné. Tiang listrik ada tuh. Ya, tiang listrik setrumné tinggi ditu. Nah, jani kéné, beli suba nawang. Kéngkén isin keneh Iluh. Iluh pastika suba demen kapining kurenan beli, kéwala lula. Sing kéto. Segara, nak ngudiang-ngudiang mara terjadi. Nang orang kan bapa. Yén manupa, yén bapa salah tampi, tiang nak mapitulung kapining adin tiang. Hah? Mapitulung? Bener. Wah. Aéng ben bapa nyawénin pianaké. Mirib né tanjek cainé kang wales kapitresnan nanang jani. Nang orang kén bapa ben jepuk. Nak ngudiang-ngudiang mara jak dados. Oh, itu ni Iluh nak ia ngalih bunga, tiang né nulungin ngoték. Hah, ngoték bunga. Ngoték bunga gitu. Tulung bunga, eh. Tulung bunga. Kemudian bunga tulung isi magelut jak punyan bunga, eh. Pang sing ulung punyan bunga. Oh, nang segan orang ya, Bapak? Nah, kéngkén. Orang. Dong bapa salah tampi napa? Uling dija kadén tekan, di pelengan jani, sayang tiang ané madan manyama kapining adi napa? Rasa nyak tangkah itu. Yén moné pun Asu pundung nyerot sing dadi, apa buin makena ngas, dadi sing nyewak ngegaé to. Yén ada pét nyama braya nolih. Tawang kén braya kantin bapa dini. Di kuda lek atin rekapan kéné. Mirip dong kéné pangwalas dadi pianak ngajak anak antiang. Pang sepalan kena. Uling cenik né nanang ci ngupa pira. Aéng ben meting-meting uliang nyuang ulih. Duh, cai ngajak dado. Sing madan pangwales rahayu bangki tepuk ini. Jani kéné nah. Pang sing sananang ci nolih, pang sing jeg gumanti ikuh pakebukuan bapa malabuh genduh ini. Cutet ke peragatan bapa dah. Sing kuat-kuat, liu. Kemudian pada panak kita begitu. Kadén di jang é panak. Eh, sakit, eh, sakit, masih naik. Amah, kemah, ibu. Kéngkén kemah, Bli. Jawab, rasa bin mandi, bin suan ke peragat, ngedé beras masih bayu ditu. Kéngkén. Ngudiang beli, ngayang-ngayang pianak. Saja. Takon pianak né. Takonang bang sing né kuo beli. Takonang. Nah, jani nah, takonang. Aduh, kéné bagus, Pak. Aduh, Pak. Nah, penting lo itu, penting. Sing éngkén, Madé. Apa Madé ini menantu? Sing éngkén. Iluh sing éngkén lo. Nah, jak urus namanya sing kéngkén, sing kéngkén. Iya. Nah. Bos keras nih, memang ini stroke ini. Kéngkén mengenai stroke. Pas kelakuan kéné. Nih, nih, nih. Nah. Eh. Loh. Sakit, ya, sakit. Anu yang nggak apa-apa. Apa nih anu? Anu nih kudiang. Anu apa yang nggak apa-apa? Anu mana bisa umpang aja bapan mana nak kéngkén unu nih, nih. Oréng, mémé oréng. Mémé aja umpang bapan mana nih. Usah takut teko yang Ilu anak, ilu anak. Iya. Hah? Kéngkén, kéngkén, oréng, oréng, oréng. Jangan yang gak bapan mana. Ini anak milung Yadi. Ulung, ulung. Ngerénén ya ulung sing dakok tiang ya Yadi to. Bapa teko. Pedih ya bapa. Pedih ya. Cekok tiang. Cekok nih Madé. Ulian Madé nulung ini lo kan. Eh, Bli! Eh, ngajan, ngajan sajan, Bli, ngajan, ngajan sajan. Meni, Bang, Bli, Bang. Eh! Nak mana ya nulung nyaman, nih? Eh? Ya nulung nyaman, nih. Kemudian matane nulung mesti nyeledek. Eh, Bli, malam ada suka orang. Milo nak yang lagi nulung gitu. Oh, sing. Oh. Lo bener boh, kemudian gitu nah. Sekarang nak konang, nyai nak konang. Sekarang. Nah, nah, nah. Cocok, Pak. Eh, siap. Nah, dia masuk speaker, mémé nak sedang gedé, deh. Eh, sekarang orang mémé, deh. Tadi kan itu pedih papan, Madé. Akan sing seru. Umat jantung kejap-kejap ini jana, mémé, Madé. Ini kéngkén saling sikut, kéné. Kéngkén. Ini salah tampil aku. Nak kéngkén ya, nak kéngkén oréng nih, ini oréng. Yang sangsok di bejang ya, Pak. lawan, nah. Nah. Kan gedé lengan mémé. Is, is, nak mémé nak buat diet. Kalau bilang lain makan ya. Yang mana yang hidup ini? Ini nih. Kéngkén nih. Saya pernah makan satu orang. Yang, nah. Yang demen keping lihat. Ada demen ngajak iler kéto. Demen, nah, ada yang mau nyamo, sing demen. Ih, nama nyamo ada di mana ya demen nyate, eh? Eh. Orang kéné né. Kéngkén demen né, kéngkén. Demen ulian manyama, orang. Nah, ada mesti lihat, nah. Nah. Orang kéné né. Demen ulian manyama, sekitar bener deh. Nyama, walau. Oké, walau kéngkén. Dot lebih ke manyama. Dot lebih ke manyama. Aduh. Kéngkén, kéngkén. Tekan nang orang mémé, nah. Kéné, kéné mémé sing ngerti. Ya, lo bareng-bareng ya, ya. Pas aku kaping, tapi ada hubungannya. Eh, lo, ayo, lo. Eh, lo. Sekan buka munyin maté, mara. Oyang, oyang. Cek, sing dadi oyang. Nah, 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 nah. Loh. Loh, kesiap, kesiap, mémé lo. Mau ngejar bagas mémé ya. Kalau sing pesunjak, sing nak kéngkén tu jatuh dulu. Beling Luh, nagih makurang ajak Iluh. Seken kéto, Luh. Seken kéto. Eh, Luh. Kéto masih ada. Uling cening, ini betul-betul. Cincin, ini aja, bukan cincin. Awak menyama ya, nih. Sing ngaji, nama cita-cita, ngaji. Apa ya, nih? Mé, Mé, yén pedes tadi gitu, Mé. Begitu harus gini, Mé. Tuh masih lo. Danyan beleh yang ini pedes begini. Sing nyentaen mémé ngajen Iluh itu masih madé. Solah buka kéné. Saja tiang mémé. Mulih dija kadén nyén tekané keneh tiang ngelah rasa sayang. Lebihan kadén sayang itu nyén mémé. Kadé sayang. Sing pikir madé mémé, madé nyengsok buka kéné. Sama tiang mémé. Mémé. Peluh kadé rasa mémé deh. Peluh mémé. Sing bisa ngajen pianak. Lo kadén beno kan pedih nah. Yén tiang dadi jaro api ketiban ikang minyak meluap kena siku. Lo kenyem-kenyem cai. Yén ngene nanang bebak. Mirip cara nanang cara bebak. Boleh, boleh. Lah ganti babak kena bang pisango, jani pianak ibu kok anak wangi ke kene. Apa lagi, Bang? Ayo. Ubiang tiang bapa. Hah? Saja pedalam tiang. Sakit atin mémé lo. Sing ngidang mémé ngorang lo. Yén kéné ké solah Iluh, eh. Padahal suba mémé mati lo. Mé, kali ini tiang mati, Mé. Mé, bapa duda, Mé. Jaro. Cai jo kenyem-kenyem lah. Oké, sudah. Kan kéné lah. Bang sing ja nanang ci ngadeg majalan. Yén ngoné mamurti, duh kinten reraman ci ngelah pianak, kadén ijo-ijo, kal dadi anggon bapa, nyeledian minakadi petuan bapa, dong kéné majalan. Jadi kéné lah. Urus si badi dalam, Bo. Mai, dong kedap, mai. Balik. Mai. Balik. Balik, balik. Luh. Né nak tuah pelih beliné nyentuh. Dija kadén nyén tekan sayang beliné. Lebihan kadén manyama kapining dadi. Kéto kadi rasa pedih bapa kelawan beliné. Jani kéto. Yapin kuda kéngkén masih raga anggona pianak. Lan bareng-bareng tatakin kénten bapa kelawan. Pelih mula majalan. Nang jani, pang-pangan bapa ajak mémé. Nah, kéto, lan tutup pajalan mémé kelawan.